Nyob zoo, nyob zoo rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus na. Ntawm no ces kuv rov qab los hais ib zaj paj huam rau peb sawv daws mloog ua si thiab mloog lub sij hawm, laug lub sij hawm luag caij luag nyoog os. Yog li ntawd zaj paj huam ntawm no kuj muab hais thiab muab fij mus rau cov ntxhais ntsuag los yog cov tub ntsuag na yom. Txawm hais tias kuv ho hais tau tsis zoo los thov nej txhob xav li cas os. Es los peb sawv daws mloog ua ke mus na. Ntawm no mus hais rau cov ntsuag uas niam tuag thaum tseem me me, dev tau qe, tsis txawj noj nkaub, tsis tau paub hais tias niam tuag tseem luag luag tias tau noj nqaij. Txog lub caij muab niam faus tag, lub neej cas nyob tsaus ntuj nti, tsis zoo li thaum niam tseem nyob. Noj kua txob xwb los yeej qab, tsis khaub hlab li niaj hnub no. Niam nce hlo lawm ploj qab ntais, niam tseg ntxhais ua ntsuag tom qab, khaub khaub hlab tsis muaj tus hlub khaub ncaws dub, tsis muaj tus ntxhua khaub ncaws ntuag, tsis muaj tus ntxiv. Tshuav leej txiv los txiv tsis txawj, txiv kav chawj ces yus khaub hlab. Nrog tej nyab tej nus mus khwv, tes tawm hlwv tsis paub yuav zoo, tsis paub nroo hais qhia leej twg, ua twj ywm nrog lub kua muag. Nws pom luag muaj niam muaj txiv, luag hawm hiv rau ub rau no. Cas nco niam koj ua luaj, cas nim muaj paj tsiab peb caug. Luag nim thau tej tsoom zam tshiab mus dhia tsiab peb caug lawm os. Ho koj me ntxhais ntsuag hnav ntuag ntuag ntxim dub ntxim liab mus dhia tsiab peb caug lawm xwb, los yus twb tsis muaj suab luag. Lub kua muag ces nim ntws si nyob nrog ntsis ib leeg xwb os. Cas yuav nco kuv niam ua luaj, puas yuav muaj lwm tiam tiag os? Yog muaj dua lwm tiam tiag no, cia koj ho los ua kuv ntxhais, kuv mam hais kuv txoj kev nco, mam hlub koj pauj rau tiam no os kuv niam. Ok, li ntawd ces zaj paj huam ntawm no nws kuj los xaus li no lawm xwb yom. Ua tsaug rau tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej ho nrog kuv mloog thaum pib txog rau thaum xaus, tsis hais kuv cov paj huam los yog hais tias kuv cov neej neeg, txawm hais tias hais tau zoo li cas los thov nej ho txhob thuam thiab. Nyuam qhuav pib los xyaum hais xwb ces hais tau zoo li cas los nej ho pab kuv mloog thiab nej ho pab txhawb nqa kuv thiab es txawm li cas los ua nej tsaug, ua nej tsaug rau nej txhua leej txhua tus thiab. Yog li ntawd ces peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo nawb.